Subscribe now SK Entertainment channel. Press the bell icon and click on the like icon. Hello, nwng boro sa? He, nini bagwi se ang amtwi tabuk lama rogo tei kobor hai khe ma tongo, hai khe ang AC sara ang onek baire jibon ang yakung se kapiya tei jaga rogo. Hudda nini bagwi tabuk amtwi jaga amtwi kobor hai khe ma tongo ang. Boro ani gari tlang thangma nwng? Boro ani gari tlang thangma nwng? Kobor hai khe ma tongo. Nini twi da tongmo, twi chana nai tong. Oh, kok le soino. Nwng kha kwchai thwi thang ble. Hingke ang maising nai tongo do. Twi o, opro pulo tong than nar phaji. Ang twi nai hege nang hingke. Thani. Noro hai thwi le kha kwchao. An bwrwi yang ni sang se cha ko bono cha na ko hai da. Bo jai cha sa cha sa hai ri. Ang aswk to hem bak se ma cha khun le. Wah, marung te. Bwrwi bo naithok khe ba, mui bo thok sini ble. Tini kha. Thupa thik thik ma sa khanai. Nwng ano hamjakya. Tei ani bwkha o bo sao, nwng ano yakana muchungo. Tei waisa nwng ani call receive khaiya hwnkhe ang chwngno nwng ano pokna muchungo. Ani Chandra le. Tamo sa kok rwngkha sa tini khe ani truck driver. Tha thalai sinai. Tha. Bisi kok salaikha. Bo ano hasa hamjakya na, hamjak khe sio nai khamu. Hamjakya na bo. Kaisa video viral khainai le na. Don don ta khai dra do. Khaya baluk khabli. Phaidi, norokni bwskang dupor kiring kiring. Chasmai tongwi manjaknai rok, oro norok nai manai, dara chini tamni live telecast. Chwng norok amtwi khai tong hwno dara. Tao norok chwng pun churu tongna hai mani. Bongni nugwi manai bongno ar bongni mung bo sai manai. Mwkhang phunukdi, mwkhang. Ei, tui, mwkhang phunukdi, mwkhang ra. Bumung swngdi, bumung. Ang ta khai dra to. Mwkhang phunukdi. Bumung tamo sadi. Bumung sa, bumung. Bumung sadi. Bumung. Bumung swngdi. Sadi dati. Dati, dati, dati. Sadi hingke taisa, taisa bari gna. Mai phede, mai. Bono mai mai wngthok, nwng bosta bosta da ajai phaima tok. Bang. Sabla. Rwngmani le kwrwi, sabla sabla mani kothok sino dokhoni gida bo. Hinai sabla, 100 bar phano hinai. Lachima rok tong, sao kisa phano. Tao rang ro rang, mai rw paiyani. Buroni rang rang. Ni nokni rang tuma khe biyang thama kisa. Abo nwng no nana oi drugs nana nana pai, pai khna ha ba. O bwrwino bai khe ang impress khainai che. Wana suka. Ekon chesta khainai ganta, chesta khaibo de. Upai wngya. Maisingni sanja. Hi, mister. Nwng tamo borok nukya de? O ma, ang bo tara se boni tongo. Hai. Oh, nwng khe tamo ano kobor hinwi de uansugwi tong ba? Salo buro athukiri nugwi tong ba nwng? Ur dabang, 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 dabang! Moja nangjak kho ba. Ur dabang, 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 dabang. Ush, bo je khuta. Ur dabang, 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 dabang! Bo, ang semi kha last finishing ma phone khaisini bo. Ur dapa, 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 dapa. Tam kobor hai dogo thaching theke haino. Ani le bukur phaijani jora o. Ang bo logi rogo twi yak rw romwi park rogo berna muchungo bwle. Kebo ba hino Facebook guru, kebo ba hino love guru. Tabuk wngnai dialogue suru. Dialogue ri hino nwng. Yango bwrwi masa phano text reply riya ni bokhorok kharap tongo. Are text ni kok pogwi thani photo ni kok entry khaidi. Bhai, photo kisa upload khaimani kisa phunukna ba. Dialogue le ekdom hakai hakai ri blasa. Abar Facebook ni photo se upload khaimani bwrwi khe siya kono. Kok khe hai se. Bwrwi bo naithokma bara. Bwkhangwi thangkha jala. Oh no! Askim chalai kana. Kolom ma jora. Ba, nini dialogue le belai no mar bwla. Sala, bwrwi belai no se phai tong bwla. Oh, nini boyfriend rok tong? Buro ni boyfriend kwrwi. Nini khai girlfriend rok de tong? Kwpal se kwpal se hamya. O swkango biscuit chawi twi kangjagwi pura lai thangkha ani girlfriend. Uff, abo se naithok.